بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. إيشب شباب رآتي بازده مها شعباني شبك الجم خدي تعالى زحف قيمات وزحف الجم خدي تعالى خدي تعالى جناها تغفريني. خدي تعالى عز وجل القرآن دبيجي بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده. خدي تعالى خدي لطفة لطفة المدكي. لطيف بمعنى لطفة خدي تعالى بحساب نعمة دي عبد إخوة. دي إيشاف ده خدي تعالى بشبا براتي برات بمعنى قومرو جناها عذاب جديناج بلاج مصيبته. خدي تعالى مرو براءتك. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي آتاني جبرائيل عليه الصلاة والسلام ليلة النصف من الشعبان قال پیغمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام دي جبرائيل أمين هات بامد وكأيشد قال يا محمد هذا ليلة تفتح فيها أبواب السماء وأبواب الرحمة. أي محمد صلى الله عليه وسلم دي إيشاف دي خدي تعالى دريه رحمة بدكي دريه عزمانة بدكي فقوم وصلي وارفع راسك ويديك إلى السماء. جبرائيل دي بيجيج حضرتي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي شبا بازده شعباني شبا براتي ده يا محمد رابا تعاتش خدي تعالى بك دعاء بخوازا دستي خبار عزمانة بك. فقلت يا جبرائيل ما هذه الليلة؟ أي جبرائيل أبي شف شبات شيا. فقال هذه الليلة يفتح فيها 300 باب من الرحمة. رسول أكرم جبرائيل سؤال لك ويا جبرائيل الشباب تعتيج مد بالرابة تعاتي بك ودعاء بك كيجان شباب گو شبا 15 شعبانية. رسول أكرم عليه الصلاة والسلام بأزرابو فقال هذه الليلة يفتح فيها 300 باب من الرحمة. سيسد دريه الرحمة خدي تعالى إيشا بتكي قالك مرو زار زاري بكي بمرو مرور چل عظمت دين ودنيا ما تشتيقو بكيري مرو بمروش خدي تعالى بخوازي ديلك شاخو بدي خدي تعالى عز وجل. فيغفر الله تعالى جميع من لا يشرك بالله شيئا إلا من كان. جبرائيل عليه السلام قوت رسول أكرم عليه الصلاة والسلام قو خدي تعالى تمام أهل إيمان إيقو نكافر ومشرك بعفو دكي إلا هنج أمتاتا يا محمد عليه الصلاة والسلام خدي تعالى وانعفوناك إلا حتى قو توبة بكر. جبرائيل رسول أكرم عليه الصلاة والسلام قال يا جبرائيل أفكينا إلا من كان ساحرا أو إنسان يقو بسحري عمل بكي أو كسيقو خلكي بفلا برشعبي خلكي رش بكي وشيرين بكي بوان تشتيها عمل بكي حتى قو توبنكي خدي تعالى ويعفوناكي. يا دوا أو كاهنة إنسان يقو فعلا بكي إنسان يقو بياج غيبي خبر بدي إلا قو توبة بكي. يسيا ومشاحين إنساني قو خسيس بي إنساني قو كسكي نقديني إنساني قو زحف دنياي حزبكي إنساني قو يعني خسيستياي بربي إلا حتى قو توبة بكي خدي تعالى ويعفوناك ولو دفي شباب راتي جيده. يا شاراقو ومدمون خمر إنساني قو عراقي بخوي عراقي بوشمان نبي وبنقري ببار خدي تعالى بخدي تعالى ويجي عفوناكي. أو مصر على الزنا إنسان يقو إصرار بكي الزنا إنسان يقو زنيكار بزنا بكي حتى قو توبنكي خدي تعالى قنهي ويعفوناكي ولو شباب راتبه. وأكل الربا إنسان يقو فائزي بخوي. جبرائيل عليه السلام واناش بيخمبرد بيجي عليه الصلاة والسلام فيغفر الله تعالى لجميع من لا يشرك بالله شيئا إلا من كان ساحرا. يا محمد خدي تعالى وأمتات عفو بك إنساني قو نكافر بنا مشرك إلا أفصنفي قو ما هجمارتن. Ya jî we aqil walideyn, însanê ku dilê dê û bavê xwe hiştibê û dê û bavê wî jê ne razî bin, heta ku wan razî neke, welew rehmet kiribin jî gerek zar zarê bike, da ku wê helal bikin. We nemam însanê ku dirûtî, dizimantî dike, ji texaliyê xelkê diguhêzê we qatî'ur-rehm, însanê ku bêrehma xelkê naqedînê. Ev ê ku me hejmartin, sahir yek, kahîn di du, xesîs siye, ereqvexwarî çar, zinêkar pênc, fayîzxwer şeş, însanê dilê dê û bavê xwe bihêlê heft, însanê di rû heşt, însanê ku qati'ir rehm neh. Sinif Xwedê Teala dibêje heta ku tobe nekin ji gunhê xwe poşman nebin, efwa wan tune ye. Wextê ku poşman bibin vegerin wê Xwedê Teala wan jî efû bike, Xwedê Teala me temama efû bike ya Rebbil Alemîn bi heqê hurmeta vê şeva beratê. Şeva beratê malûm e gerek mero dibêje fe inne haula la yaghfir lehum hatta yetûbû ve yetrukûn fexereca n-nebî aleyhi selam feselle ve bekîye fî zû ve yeqûl. Cibraîl gote ya Muhammed fe inne haula, evê ku me hejmartin heta ku ji gunhê xwe tobe nekin Xwedê Teala wan efû nakî. Pêxember aleyhî selam rabû û çû dest bi girî kir li ser me wî bigirî li ser halê me heta dibêjê, We bekîye fî sucûdihî we huwe yeqûl, Resûlê Ekrem, Niyeta xwe li mêjê anî çû secdê. Di secdê de zarzarê dike ji Xwedê Teala dibêje, Allahümme innî e'ûzu bike min iqabik we sexatik we la ehse sene'en aleyke ente kema ethneyte ala nefsik felekel hemdu hetta terda. Pêxember aleyhisselam di secdê de got, Ya Rabbî, ez hifza xwe bi te dikim ji xezeba te. Kes nikarê bi xezeba Xwedê Teala iyadû billah. Kes nikarê bi Xwedê Teala qehra Xwedê Teala iyadû billah gerek mero xwe neke musteheqê xezeba Xwedê Teala. Pêxember aleyhisselatu wesselam, Allahümme inni e'ûzu bike min iqabike we saxatike, Ya Rabbî ez hifza xwe bi te dikim gine ji ezaba te ji iqaba te we la ehde sene'en aleyk, Ya Rabbî ez nikarim wesfê te bidim. Ji hingî ku tu mezin e ente kema ethneyte ala nefsik, weke ku te wesfê xwe dayî ez wesfê te didim. Felekel hemdu hete terda, hemd ji te re heta ku tu razî bibî. Rabûyî Pêxember aleyhisselatu wesselam di îşev de ji bo van ji bo me zehf zar zar kiriye da ku Xwedê Teala azze we cel gunhê me efû bike. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Men ehya leyletel îdeynî we leyletel nisfe mineşşe'ban lem yemut qelbuhu yewme temutel qulûb. Gotiye Pêxember aleyhisselatu wesselam, însanê ku şeva weke îşev îhya bike, îhya bi mana ku yanî ji xwe re taetê derbas bike. Quranê bixwînê, li mêja xwe qeza bikê, poşman bibê, di nav xwe Xwedê Teala de tobe bikê, gotiye roja qiyametê Xwedê Teala qelbê wî naşkênê, qelbê wî nakujê. Gerek em tev di îşev di ji xwe re zarzarê bikin ku Xwedê Teala li me temama bê rehmê. Ji xeynî van her neh sinifê ku me got, gerek ew jî ji xwe re tobe bikin da ku Xwedê Teala Ezze we Cel bi fedla xwe û bi kerema xwe bi îhsana xwe bi me re bikî. Dibêje Hezretî Îsa ala nebîna aleyhisselatu wesselam kane saihan fenezere ila cebelin alî feqesedehu. Hezretî Îsa ala nebîna aleyhisselatu wesselam ji xwe bi çolê digeriya, Çiyakî bilind dît, çiyakî zehf bilind. Hezretî Îsa aleyhîsselam xwest guherê serê çiya. Hezretî Îsa dibe çûma serê çiya, feîza huwe bi sexretin fî zîrwetil cebel. Dibe min carekî nerî tehtik li serê wî çiyayê bilind e, eşeddu beyade minel leben fetafe hewleha we teeccebe min hesniha. Hezretî Îsa dibêr serê wî çiyayî tehtik hebû, ji şîr spîtir bû. Zehf kêfa min jê re hat, el dora wî çûm û hatim. Feewha Allahu îleyh, Xwedê Teala Ezze we Cel wehy daxist ji Hezretî Îsa ale nebîna aleyhisselatu wesselam. Ya Îsa etuhibbu en ubeyyine leke a'ceb min hâzâ? Xwedê Teala gote Ya Îsa tu dixwazê ku tiştekî ecêb eşanî te bidim? Hâzâ. Qâle Îsa aleyhisselâm Ne'am, Belê ya Reb. Fenfelaqet es-saxretu feîzâ huve bişeyxin fîhâ aleyhi mudra'ate min şe'r ve beyne yedeyhi ukkâzete ve biyedî ineb ve huve qâim yusallî. Ew teht normal kevir weke hêkê girtiye serê çiye. Xwedê Teala Ezze we Cel gota Hezretî Îsa got tu dixwazê tiştekî ecêb eşayî te bidim? Hezret Îsa got bele ya Reb. Carkî nerî ew teht de bû di nava wê tehtê de tehta tiye hevdû got wa însanekî îxtiyar li ser sicada xwe ye. Û eba wî lê ye û mêwek tirî di nava tehtê de û ew însanê îxtiyar ji Xwedê Teala re taetê dike. Ji meznatiya Xwedê Teala Ezze we Cel. Hezretî Îsa teeccebe, heqîqeten ecêb e. Di nava kevir de, kevir lê hatiye du teht û di nava wê tehta hanê de ne derî ye, ne şibake ye, çiro nefes didê û distînê. وبيده عنب وهو قائم يصلي فتعجب عيسى عليه السلام. Hezretî Îsa got ya Rabbî heqîqeten ecêb e. Ev însan serê vî çiyayê hanê, di nava vê tehta hanê de, ev tehta lê hatiye hevdû û va te vekir sax e taetê ji ser dikê. Hezretî Îsa bû îxtiyarî ştexilî, feqale ya şeyx ma hâzâ lezî era. Hezretî Îsa got ey îxtiyar ez çi dibînim tiştekî ecêb ku Rebbilalemîn ev îkram ev lutfa ha per kiriye. Qale rezeqe fî kulli yewmin feqale lehu rizqî fî kulli yewmin feqale lehu mundu kem sene te'bud fî hâzî sexra. Hezretî Îsa got extiyar ku ev çend sal ti taetê ji Xwedê Teala re dikê di nava vê tehta hanê de. Feqale mundu erba'emi'etu sene. Got ev 400 salê mi ku ez ji Xwedê Teala re taetê dikim. Feqale Îsa aleyhisselam, Hezretî Îsa got ya Îlahî exeleqte xelqe efdel min hâzâ? Ya Rabbî eceba kesekî ji vî însanî daha qîmetlî ti ser wê erdê heye? Got ev îkram, ev lutfa hanê pê re kir. Di nava serê vî çiyayê bilind, di nava tehtê de, teht lê hatiye hevdû weke hêk ji şîr spîtir û ev mêwa tirî di nava tehtê de jê re tirî lê ketiye û tiriyê xwe dixwê û taeta xwe dikê. فقال عيسى عليه السلام يا إلهي أخلقت خلق أفضل من هذا فأوحى الله تعالى إليه خدي تعالى عز وجل قوت حضرة عيسى على نبينا عليه الصلاة والسلام يا محمد يا عيسى لو أن رجلا من أمة محمد أدرك شهر شعبان فصلى ليلة النصف صلاة البراءة إلى كنت قلت خدي تعالى دبيجيج حضرتي عيسى يا عيسى أمتا محمد عليه الصلاة والسلام بازده يعني وكا إيشف Şeva Beratê pazdehê Şe'banê wextê ku bê ferdek ji ummeta Muhammed aleyhisselatu vesselam ku du rik'et li mêj bikê yanî li mêja sibihê we ya li mêja eşa bikê ji xwe re gotiye efdelu indî min îbadetî ebdî hâze erba'emi'etu sene. Goya Îsa ummeta Muhammed di şeva beratê de, di şeva weke îro de, go ji xwe re li mêj kir. Gotiye du rik'et li mêje ummeta Muhammed ez nadim bi 400 salê vî abidê ha go li serê vî çiyayê hanê ev qe lutfa gom pê kir, îkrama gom pê kir, lewra ummeta Muhammed li cem min zaf ezîz e. Tiştê got destê Hezretî Îsa aleyhisselatu wesselam ma, Îsa peyxemberê Xwedê ye, mucîze ye, ulul-azam e, resûl e, meqam Xwedê Teala danê ala nebîna aleyhisselam. Tiştê got Hezretî Îsa got ya got leytenî kuntu min ummete Muhammed. Ya Rabbî ax ji xêra Xwedê re ez ferdekî ji ummeta Muhammed bûma aleyhisselatu wesselam. Ji bo wilo di axirê di axir zeman de Hezretî Îsa tê dibê tabi'ê ummeta Pêxember aleyhisselselam. Dibê tabi'ê ummeta Pêxember ji bo dua go kir leytenî kuntu min ummete Muhammed. Yanî pêxembera xwezka xwe aniye ku bibana ji ummeta Muhammed aleyhisselatu wesselam. Îca gelî cemaetê, gelî musulmana îhtiyaca me temama bi Xwedê heye. Gerek mero ji gunhê xwe poşman bibê. Keskî bê xeta tune. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Kullu benî Ademe xettaûn we xeyrul xettaîne-ttewwabûn. Gotiye zarokê Adem temam xeta dikin. Zarokê Adem yanî em temam xetalî ne, ema em însanê ku qenc e ku ji xeta xwe vegerê, ku ji gunhê xwe poşman bibê. Eger hiqûqê îbada hebê gerek hiqûqê îbada teslîm bikê. Eger hiqûqê Xwedê Teala hebê, rojî bê, limêj bê, zekat bê, hec bê gerek qeza bikê. Eger nimêj nekiribê li mêja xwe ji nivdi bikê, rojiya xwe qeza bikê, zekata malê xwe qeza bikê, da ku Xwedê Teala Ezze we Cel wî efû bikê. Eger ku tobe nekê, van tiştê ku her neh gunhê ku me gotin, ev gunhê ku Xwedê Cibraîl ji Pêxember re dibêje eleyhisselam, Gotiye eger heta ji vî gunhê xwe tobe nekin, efwa wan tune. Kullu benî Ademe xettaûn we xeyrul xettaîne ttewwabûn. Gotiye Pêxember aleyhîsselam, temamê zarokê Adem xeta dikin, ema însanê ku xetalî bê ku ji gunhê xwe poşman bibê. Îca ev her neh gunhê ku Cibraîl ji Pêxember re dibêjê, gerek em tev. Ji wan tobe bikin, da ku Xwedê Teala bi lutfa xwe û bi rehma xwe û bi kerema xwe bi me re bike. Înşeallah piştî limêja eşa ku Xwedê Teala tewfîqê bide, em ê limêja xwe bi cemaet bikin, Qur'ana Kerîm bixwînin, mewlida xwe bidin, dua bikin û ji xwe re limêja eşa bi cemaet werin bikin. Limêja sibê ji xwe bi cemaet bikin. Însanê ku limêja xwe nî eşa bi cemaet kir, Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam weka heta nîvê şevê ji xwe re taet kir. Însanê ku li mêja sibehê kir weka ku temamê şevê bi taetê derbas kir. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam her du rik'etê sinnetê berî tekbîretil ula xeyrun mined-dunya we ma fîha tekbîre Allahu ekber. Gomerol mêja sibehê bike bi cemaet têjayê temamê dinyayê tiştê di nava wê de. Îca Resûlê Ekrem aleyhî selam ji bo me zehf giriyaye û zarzar kiriye û gotiye ji gunhê xwe poşman bibin, vegerin, deriyê tobê vekiriye Rebbil Alemîn. Îro firset dayî me, wextê ku firseta mero hebê, gerek mero wê firsetê ji destê xwe nerewihînê. Yanî hem li heyatê ne, hem dinyayê ne, eqlê me serê me ye, gerek mero poşman bibê, samîmî herê deriyê Xwedê Teala Ezze we Cel. Kes nikare bi Xwedê Teala, ruhê me di destê Xwedê Teala de ye, rizqê me di destê Xwedê Teala de ye û Xwedê Teala ji me hez dike. Xwedê Teala me kirin eşrefî mexlûq û îşev şeva beratê ji bo me çêkir. Hezretî Îsa aleyhisselam dibêje, Leytenî kuntu min ummete Muhammed, ax şêra Xwedê re ez ji ummeta Muhammed bûma aleyhisselatu wesselam. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, wextê şeva beratê hat, şeva wê bi taetê derbas kin û roja wê jî bi rojî derbas kin. Yanî sibe ê ku ji xwe re rojî bigirê xêra wê heye me piştî sibe rojiyê mekruh e. Çiko ji bo xatirê meha Remezanê gerek mero bedena xwe qewîn bike. Meha Şe'banê Resûlê Ekrem di heqê wê de sehîh hedîse ne. Diya me Eyşe di en rojî got girt pêxember di meha Şe'banê de rojî digirt. Min jê sual kir ya Resûlullah qey tu di vê mehê de zehf rojî digirê? Got meha Şe'banê di navberiya Receb û Remezanê de ye, ummeta min wê îhmal dike. Di meha Şe'banê de ji salê heta salê emel diçine bal Xwedê Teala ve, wextê ku emelê min çû bal Xwedê ve bila ez ev rojî bim. Mesela di heftê de di şem û pêncşemê emel diçê bal Xwedê Teala. Di salê de ji Şe'banê heta Şe'banê. Îca di vê meha bêş îşev di şeva beratê de gerek mero ewil tobe weke ku Cibraîl got ji Pêxember aleyhi selam Hâzihi l-leyle yuftahu fîhâ thelâthemî'etu bâb minel-rahme Xwedê Teala 300 deriyê cennetê vedike, 300 deriyê rehmê vedike û heta Xwedê Teala gazî dike di îşev de. Wextê ku ro çû ava heta ku fecra sibihê Xwedê Teala gazî dike bi zatê xwe, dibê kîj ummeta Muhammed ku poşman bibe ez ê gunhê wî efû bikim. Ro çû ava û heta mêja fecrê Xwedê Teala bi vî hawayî gazî dike. Dibê ê ku bixwazê poşman bibe vegerê ez ê wî efû kim. Yê ku bixwazê ez rizqî wî zêde bikim ez ê rizqî wî zêde bikim. Yê ku nexweş bê bixwazê sihetê lê sihetê bidimê. Û yê ku bixwazê ku ez wî afiyet bikim ez ê afiyetê bidimê. Dibêjê heta fecra ku mele azana sibehê dê Xwedê Teala Ezze we Cel gazî me dikê. Îca siber qiyametê em ê bêjin Xwedê Teala û bêjin min di şeva beratê ji ber çê kiribû. Qey we zar zar nekir, qey we poşman nebû, qey we tobe nekir. Yanî uzr ji me re namînê. Gerek em tev vegerin, poşman bibin ji Xwedê Teala re û em vegerin bal Xwedê ve, bal dînê xwe ve, nimêja xwe em bikin, ferza xwe em bikin, em hefza xwe ji heram bikin, em bi heram emel nekin, em heram nenerin, em heram nexwin, em heram nenerin, bi heram nemeşin, da ku Xwedê Teala Ezze we Cel li me bê rehmê. Înşallahu Teala Xwedê Teala me we temama beraat bikê ji ezabê qebrê û ji rezîltiya dinyayê û ji ezabê cehennemê û ji minnetê însana Xwedê Teala me mihtacî kesî nekê illa rehma Xwedê Teala. Îca Xwedê Teala Kerîm e. Me got Xwedê Teala Letîf e. Xwediyê lutfê ye. Didê bê minnet. Îca Xwedê Teala ev qe nîmetê ha da me, da ku em jê re taetê bikin, îbadetê bikin. Hûn ê bêjin, Ya Rebbî ez poşiman im ji heçî gunhê min kirin, xwe ziyam nekiriban, ez nema dikim samîmî di rik'et limêja xwe bikin, Qur'ana xwe bixwînin. Eger hiqûqê îbada hebe bidin. Sibel qiyametê rojga we li mêja me taeta me şerkêr wê herê. Eger hiqûqê Xwedê Teala hebe, hiqûqê Xwedê Teala jî merov cih bînê di îşev de, da ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel rehma xwe li me wan temama bikî. Em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Bi heqê 124000 peyxember aleyhisselatu wesselam, pêşiya wan bavê me Adem, taliya wan Hezretî Muhammed vî ebdê feqîr, dê û bavê me ehlê îmanê, cemaeta me, gundiyê me, ummeta Muhammed, temama ji cehennemê beraat bikî, ji ezabê qebrê beraat bikî, ji bexîltiyê beraat bikî, hifza me we bike ji temamê tiştê ku Xwedê Teala pê nerazî mero nekî. Tiştê ku Xwedê Teala pê razî mero bike, quweta kesî ji Xwedê Teala re nîne. Kes nikarê bi Xwedê Teala re haşa rabe, berberiyê bike weya qarşî Xwedê Teala serê xwe rake. Çi ku ruhê me û malê me û bedena me tev destê wî de ye, em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel weke ku Pêxember eleyhî selam got, Got ya Rebbî! Ez nikarim wesfê te bidim, weke ku te wesfê xwe da ez wesfê te didim, hemd ji te re bî heta roja qiyametê. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn wa salillahu teala ala seyyidina Muhammedin wa ala alî wa sahbihi lillahil fatiha.